Untuak a di Uda tu? Pambali bareh di rumah. Bek lah ko lah 2 ari, jo garan se kadang makan ge. Samba ndak lah ado lah. Den pitih ko iyo jaleh-jaleh nan ado. Ko pitih ti urang sawah ka den agiah ka Uda mah. Lai ka 3 ari ko ka dak bayia? Ah, 3 ari ko dak bayia. Lah 2 ari ko dapek den anta langsuang. 500 ribu yo? Iyo, 500 nan ado. Ah, salang den lu ah. Uda pakai lalu. 3 ari nan ado yo. Deh. Baa jadi pitih den Uda? Alun tacacah ikuik tu lah, Da, lah pitih nan ado ka den. Pi Da janji 3 ari, ko lah sapakan, alun Da bayia-bayia ni. Yo kan sapakan yo, alun sabulan, alun satahun lah, Da. Sasak bana mah, caliak urang lu ka mintak utang lu. Lai den lameh-lameh kini ah. Tu baa caro bayia upah urang sawah ni, Da, ni? Yo, upah urang sawah tu urusan ang jo urang sawah ang, ndak ado urusan jo den, den jo ang urusan ah. Jan panciang emosi den, den antan ko meja ang ko ah. Den tanggan tonggak kadai ang ko ah. Tu mako karajo cek urang, ndak mintak-mintak utang sang dah. Den, den.